Mislim, građen kao piramida. Kod cvijeća. Hoćete mi da ga razbijem materiju? Tiho, ajmo dalje, Hrvoje. Dakle, kao veličanstveno listopadno plavooko, plavokoso, dugokoso dijete, dolazim iz lijepog našeg Siska. Mama baci. Eno je. Siska. Zadovoljna stiska. Hrvoje, bilo lepo. Vi ste svi poeta. Naravno, ja sam pjesnik slomljen. Ovo je Lančić. A ja čovjek što ti ženu prca. Keđo, još samo jednom mi to pomene. A šta sam rekao? Još Djedo, samo dođi jednom. vamo. Dobro, još samo jednom. Dođe napravim Lančić. Još samo jednom i kazna. Kazna. Da. O Bože. Djedo. Hrvoje, nastavi. Dakle, moram prvo reći da sam rođen u veličanstvenome, prekrasnome znaku ribe. A žena mu spava sa sobom. Tako ti treba kad ima jeba. Oj. Ode. Pored tela. Učiteljice, zaštite mu džepove da ne ukrade luka. Ajde, donesi mami cića. Česko lice. Moram spali. Ej, na telefon zvoni. Donesi mami telefon, hajde. Dakle, Donesi mami telefon, hajde. također da sam